Tabe jala horas ma dihamu amanginang pajumpa kita muse di channel YouTube taon asa marhite video on hu coba hami pasahaton akka pikiran nami nagabe masukan di hita tu jamita naing sipatol hasotta di tonga-tongani mingguta di hari Minggu tanggal 25 September 2022. Turpukta di enet ma sian surat ni Apostel Paulus tu donganna saulaon ima si Timoteus di suratna na perjulu sada Timoteus di bindu onom mamukamai sian ayat onom sahat ro di ayat sia dung martangiang jala hujahahami turpuki marulah hulak hujahahami jala hujahahami akka piga bahan-bahan na mendukung panorangion taringot tutur pukta aka oma pikiran sian hami taringot tu turpuk jami taon na parjolo amanginang saunari mangulu dohita di era zaman manang partikian nanidokna unpredictable era atau zaman partikian yang berubah-ubah tidak bisa diprediksi. Daktar jaha, maul atusan, alaniaha karena begitu banyaknya perubahan secara tiba-tiba, mendadak, informasi-informasi yang beredar begitu cepat, dan makin bertumbuh subur hoax, berita-berita yang tidak jelas dan sulit diprediksi. Jala godang akka poda-poda nabui paliluhon haporsyota akka ajaran-ajaran yang mudah diakses, pemberitaan-pemberitaan yang mudah didapatkan melalui YouTube, pemberitaan-pemberitaan yang mudah didapatkan di media sosial, dan pengajaran-pengajaran yang mungkin menyimpang di YouTube dan lain-lain. Alani ide benaridok unpredictable era. Zaman partikian nang maul atu satta. Alai secara khusus taringot wakka poda-poda haliluon aka pangajarion na sotikos sasitong na onnungasian na julu adong. Jala di surat nanti nongoson ni Apostel Paulus ope tari dia do konteks ni huria nani hobasan ni si Timoteus di Efesus kodang lu akka poda-poda haliluon pengajaran sesat, pengajaran yang tidak benar, yang hanya mencari keuntungan diri sendiri. Sonari pe nungatai dei bahkan agama, ajaran-ajaran agama pun diperdagangkan dalam tanda kutip. Sasitong nadang na baharu bi alai lam godang manuangi jala lam maul manuangi atusan di tonga-tonga ni jamat tasi saunari atong aham siulah honota ima lam gomos mahita di hajong-jongatta lam gomos mahita di haporsyauta lam sitong mahita di perdalanan ningoluta. Songon ajakan ni Apostel Paulus tu si Timoteus. Nakpe posoi bana alai ikon lam matoras doi bana di hata ni debata. Songon naung matoras doi mahana mangatusi parange ni akana posoni debata. Jadi marhite turpuk taon diorai mahita songon nanidok nilagui. Ada angin barat kau pergi ke barat, ada angin timur kau pergi ke timur. Tidak, kita harus punya prinsip. Ikon hot dohita, dihajong-jongatta. Ala saunari pe godang-godaan hedonisme, kesenangan duniawi, hidup mewah. Semua ini menjadi godaan bagi orang-orang yang tetap setia dalam hidup benar di dalam Tuhan. Ketika menyaksikan gemerlapnya kenikmatan dunia, hedonisme,
kekayaan, mobil-mobil mewah, jabu nabalga situ tu arta hamoraon, alai daktu si tujuan ni pardalanan ni ngoluta, ai tadi konot tadui saluhut ndak, alai molosota kasdo tujuan akhir ni ngoluta di hita dope, ahado neng tujuota, otomatis tergoda do hita tu rayuan manis ni godaan ni portibion hamoraon hedonisme yang kita sebutkan tadi. Atong ikon ingotot tado rohita tu portibion idok imana diturupukon dak tabuan manangaha mulak pehita dang buanot ta manangaha. Berarti perjalanan kita di dunia ini bukanlah akhir. Adong dope hanguluan, dukon ni hanguluan di portibion, ima hanguluan ari sogot. Atong ahado bahinota, roha mauliate. Maka mauliatehon, maka sabapon pasu-pasu ni debata nasahat tuhita. Molo soido, molo somampu hita, sudah pasti terseret oleh godaan kenikmatan dunia, kekayaan, hedonisme, harta yang mungkin saja menuntun kita pada kegelapan dunia. Roha mauliate, maka sabab pon nau ngadong di hita pasu-pasu ni debata di portibion, jala mangingot nunga dapotak kita di pasu-pasu nau marga sian saluhut artana adong ima haluaon di bagasan Kristus Yesus dan adong nau marga siani ai arta marujung do saluhutna alai haluaon ni manok tong saliling-lilingna omma pasabah pok kita asa gabetok tong mangulu di bagasan parangina denggan, mangulu di bagasan hadaulaton, memuji dewata di bagasan bulus ni roha, dan adong bedhita ngulu kepalsuan si paula-ula. Maka pesan terbaik dari nats kita ini, unokna nanang dohoron na tuhita, hasabab poma pasu-pasu ni debata. Ingot nunga diho arta nau marga, ima hanguluan si saliling-liling na sotung lupa ho nunga artami nunga di basa-basaho nituho dangadong nau marga siani.